Ya halo guys, kita ketemu lagi ya. Kali ini user kita adalah teman kita sendiri. Ini minta dibenerin yang ininya ya. Nah ini adalah kayak speaker bluetooth atau apa namanya. Ini casnya jebol, bisa dilihat ini bolong. Casnya jebol, jadi untuk memperbaikinya gimana, dan disitu sudah kayak jebol-jebol semua gitu, kelihatan. Tapi kalau untuk cas dari MP3 player seperti ini lebih enak karena kita cuma dua jalur ya, yaitu jalur positif dan negatif saja, tanpa memikirkan jalur data min data plusnya. Langsung saja kita eksekusi. Untuk eksekusinya ya langsung seperti ini ya. Kita main agak kasaran sedikit. Ya, ini untuk teman-teman yang belum subscribe, silahkan ditekan tombol subscribe-nya dan dinyalakan lonceng notifikasinya supaya channel kita bisa berkembang ya. Oke, kita pakai blower. Keangkatnya bagaimana? Kita cuma membutuhkan jalur min plus sama plusnya aja yang sebelah sini. Nah ini kita kerik sedikit ya, biar nanti dapatnya lebih banyak. Jalur min plusnya sudah kita benerin yang ini. Ini jalur plus, ini jalur plusnya, ini jalur minnya ya. Min plusnya sudah dibenerin, tinggal masang konektornya saja. Oh, ini nggak pakai yang ini ya. Bentar, salah. Ini kita
Kita pasang. Ini apa? Si. Kamu lagi tap toh? Tap apa komputer? Tap apa komputer? Internetnya konek apa? Ya, ini sudah selesai ya untuk pemasangannya. Tapi untuk jalurnya tadi sudah gandeng apa belum, kita cek. Oh ya, sudah terlihat seperti normal lagi. Oke lah, mungkin jadi cukup sekian dulu ya video kali ini. Semoga videonya bermanfaat ya. Mohon maaf bila ada salah kata. Jangan lupa terus ikuti kita dengan cara diklik subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya. Dan kita ketemu lagi di video berikutnya, dan bye bye.